hello. Zomite damtek hiam maw guai? I channel pana kimu kik hang ei maw? A dam kim tanin lamen ing ei. Ina tuni pen news tuamtuam gen nai kei ni na, zing khong ciang hun i ngah leh gen ni na, tu ina hiah bang thu ngai nuam i hiam cih leh hiah i muh mah bang ina Pu Thomas Tuang ina Chicago Khuado pawi ah a thugenna hi na, amau special guest ni a sap uh hi na, a thugenna hi na, tua thugennate zong hoih le thupi ahih manin ah tuni ah nang tawh ngaihkhop dih na hong gel ing ina, tua ama i thugennate ngaikhawm ni in, ama i genna tungtawn ina i muhziate, i san theihna ahi zongin, i san theih lohnate ahi zongin i gen nop le comment ah kikumsuk ni ci na gen nuam ing ei. Khai le video pan to pah ni maw? Hih bangin ah thu ka gen ding sial in ah la hong phuahsak Malaysia ZA pen a phuankhiapa ka zawlpa sanggampa Zo Khai hih mun panin zahtakna ka pia hi. Ina phalna a kingen ngiat hi maw? Ina tuni in ah Pu Pau Cin Lian hong tung ta na, Pu Pau Cin. Hong tung na, tung nai lo. A tun leh hehpihna tawh amah tawh vai khat nei kei ciang maw, hong zasak un la maw. Phone hong pai ding le zong tua khat ka thugenna ding sungah amah kihel khai tak ciang ah hong zasak un ci hong thum nuam ing. Ina thu ka gen nop a tam mahmah hangin ah hong tomsak ding hing. Ina naupangte lam dingte zong hih tangah suakta tan kilamsak nuam ahih tak ciang thu gen pen a kimasasak hi. Ina a masa in ah kei pen khua tuamtuam Chicago sungah om hi zongin ah mi tamtak ciang kithei lo hi tak ciang ka minpi Thomas Thang Than Tuang hi in ah, a beisa in Pasian hehpihna tawh mipite in hong deihsakna tawh hih CZI ah zong President term nih le Vice President term khat na sem in ah, tu laitakin ah lungdam kong ko nopna in ah hih tengah CZI ten nong deihsakna mah uh tawh zong 2022 Zomi Nam Ni in ah thugen dingin nong cialna uh hangin ah tua thugenna tungtawn in ah mipi i khut lungsimte na lawng kha in ah tua kum in ah ZIUSA, USA gambup kipawlna ah, Zomi Innkuan kipawlna ah candidate dingin ah, Board of Director candidate dingin ah hong kipuak a, tua tungtawn teelna ka ngahna tawh tun a term thumna ka sep hi in ah, ka term masa public relationship sem in ah, ka term nihna music committee sem in ah, tu ka term ahih leh Pasian in ah music committee ka sep sung mah in ah tha kong piak nopna ah music committee hi, committee lian, lian, neu lua in ah cih bangin ah ken sang lo in ah hong kipia bangbang hanciam takin sem in ah charity concert te mun nga bangah, mun li tangah kei mimal mahmah va pai in ah tua bangin ah ka thupi simna tungtawn in ah kei tawh kilawm lopi in ah tu term ahih leh Vice Chairman one ngah in ah, tua tawh tu laitakin ah kei mimal i ka let ding ahih leh public relationship, hih ZIUSA le mipi kizop dan ding, kitelsiam dan ding, transparency om dan ding, tua committee khat a len. Tua khit ciangin ah i Zomite sungah peace and reconciliation ci in ah kilemna le kitelsiam kikna om nading tua zong mawhpuak hong pia uh a, tua khit tak ciangin ah nung nipi a live hong kikhah mah bang political affair committee ci in ah hih nainganzi lam, gam lam sang tawh kisai zong tua zong hong lensak in ah hih bang vai lian thum ka let laitak ahih tak ciangin ah mapan khop rih ding. Hihte ka zawh nadingin ah hih tengah Chicago innte, Zomi Innkuan zong ma hong panpih un. Tua hi in ah pawlpi a zong kipawlna khat peuhpeuh ah i panmun neu e lian e ci lo in ah citaktakin sem le hang kilawm lopipi in ah a panmun Pasian hong pia thei cih tua teci hong pan na kawm leh hih tengah CZI te i nong tel, thu nong gensak man un hih ciang mah a tung kha ka hi ci in ah tua hong pulak nuam. Tua khit ciangin ah hiah ka dial khawite uh, a okte uh hong haza kei uh la, doctor nih tawh dena man kizaih kha in. Ina sangmi khangmi kikhel lo cih nading in ah India sanggam lam Zomite aitang in ah ka ngawng a awk hing a telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen aw. La a sa lo in ah i pum tungah bangsak pah maw. Tua hi in ah tu in ah i Khuado thu zong hong gen in, hiah CZI te, makaite in ah peace and reconciliation hong gen in hong ci ahih tak ciang a den ciang Khuado thu hong gen in ci-in nong kaihkhiat loh ding uh maw. Ahi zong a teltom ci-in hong gen ning in ah a masa pen pen in ah CZI kua teng om hiam, hih i live pen leitung bup a Zomite in hong en ding ahih tak ciangin ah CZI te a kiphasak nai lo in ahi bangbangin Pasian thupha i san dan khat, Kentucky Bowling Green te en eng ni na maw. Ina i ang mi kim bel hong thu gen nuam ahih tak ciang pulak zo kei ni hiang, ka phawk teng hong gen masa ning in ah Chicago leitangah PhD Trinity University ah lawp mahmahna tawh ci-a leitung mun tuamtuam ah a pai doctor a ngah, a min hong gen dih ua guai. Chicago te ahi a, a min bang ahi a, khat in a ngaihtakin hong gen sin ua leh. Reverend Doctor Lian Sian Mung, khutbetna tawh kipahpih ni guai. Chicago a mi 500 le 600 kim i om hangin ah, i tawm hangin ah Pasian hih bangin ah mipil misiam Topa in hong zat manin i lungdam. Tua khit ciangin ah zan mah a tangval lai sitset a PhD a ngah Pupu Nui Nui a om le hong ding dih ua guai. Khutbetna tawh na muak uh. PhD a ngah thak kuate hi a, nungakte in Chicago te Topa in ah i tawm i tam ci lo in ah maw hong lapsangsak, kum tawm mahmah in ah PhD hong ngah. Tua ciangin ah hong om thei ding min a ngahsa Reverend Doctor Neng Suan Thang Phaipi, khutbetna tawh na muak dih ua guai. Bang hang a hong dingsak ka hiam cih leh state kim ah hih bang mipil misiam om zenzen lo hi e. Maw, i velh i suan ding. Tua khit ciangin ah ei Zosuan India Kawlgam ah le leitung bup ah ka na kankan tak ciangin ah numei sung panin ah hih USA gamte piak theihpih PhD a ngah khat zong om nai lo napi in ah Doctor Cing Bawi Phaipi Guite maw, khutbetna tawh amah om thei lo hang khutbetna tawh pia ni ei. Mite neih loh Topa in ah hiah Chicago ah i kisialhna hi kei, kiphatsak nading kei maw, tuate i kipahtawi ding, kipahtawi siam nadingin ah. Tua khit ciangin ah music lah a siam a, metal bass, Mikangte tawh tumkhawm, Zomite sung bek hi lo in ah a omkhawm, tua ciangin ah real estate ah millionaire kua hi a, hong om thei hia guai? Khutbetna tawh muak ni ei, midangte neih loh maw. Guitar tum mi tampi tak om hang Mikangte lakah a phukhia let ding. A dang kua om lai hiah? Media professional te ka American te level a i sanggam Chinte te le Mangkangte te hong zatsak i media pupa a min thei kei veng aw. Hong ding pak dia. Thian Thian, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Tuni in ah ama thusiamna tawh tawmno cik khat in ah CZYA te in ah hong kawmsak pen, amah a mawkna khong ngiat a hong zatsak tawh kibang hi maw, hih bangin ah media hong zatsak. Tua lo, dimin a kah lai, ahi zong tua ciang PhD a kah lai cihte zong tampi tak om in tua teng pul, aw, khat hong pulak ning ei. Kawlgam pan a oldie ngah a, a mel hoih a bawlung siam kua hia? Hong ding hen aw guai, a mel hoih. Na en zuau hua leitung bup ah media te na kap dih aw, koi tam hia? Singthang, Singthang. A khua zong kigen le maw. Hi na, Kawlgam pan oldie ngah in hita studio ni veza tawh om. Amah hih zahta pil ta leng a pa a pil dia guai. A pa a pil dia, a pa a om le khut hong lam hen aw. Khut pen nan pia aw. A pa, Pa Tuang Sian Tuang, a tapa sang a pil zaw hi na. Zo lapite kei bang a sa thei lo pe, aman Mangla tawh Zo lapite sa thei lai. Tuni hiah Ku Cung Bawi lai ah a pi lo ci zu tin no. Nidang ciang na, Falam Khalkha ci le Kawlte nangawn, Mangkangte nangawn i Khuado pawi ah muaksak ding hi hang. Tua dingin ah khangnote hong hanciam un maw. Ci ni in ah tua teng pen kipahtawi siam nadingin ah, i kisinna ci ni maw, ka thugen sungah na hel nai kei un la maw. Hi in ah Pa Pau Cin hong tung nai lo mate. A ban hong zom ni a tut le hong gensak la. Ute naute hong gen samsam ning in ah, cidam nadingin ah tuni ka thugen ding pen nidang a kong gensa i cidam theih nadingin ah, a teek a vuai ci lo, khangno khangham ci lo in ah, hih 2022 kum a thu nong gensak a kong gen mah hi. Cholesterol peh tawh mi, ei, kei Zomi Innkuan makai khat ka hihna tawh mi siam tak ciang ah en tiltel sit tiltel ka hih tak ciang ah lung a ma tuk ci mah maw. Tua ciang ihmu suak tam mahmah papi lai teng. Amau ihmu suak in a phawk nawn lo a zi a tate meigong tagah suak mawk hi. I sih ding hun pen Pasian khut sung a om zenzen hangin ah hih, na lungtui zaw pei cia maw, i khuakte khawng ah i si tung nawn lo in si, ihmu suak cihte pen ZIUSA genvai kan et ciang za ah 15 percent bang maw, za 15 bang tua bangin ah papi lai teng khangno teng kisi a diakdiak in ah na kisuang kei la sushi zialte bang na nasep uh khua-ul suah nading hi het lo napi in ah i nekte pen paikhia lo ei tak ciang a tua kei bang a giltui piante hi ta le maw ci ni. In ah tua teng in i sung thau le i khuak kizopna thau a khak tak ciang a ei minam sungah natna gil ahi lopi tawh a si kitam lo mahmah ei tak ciang ah Tuni a kipan a kei na mai hong ding pa zong zatui ka nek kawmkawm in ah, ni khat nai 10 le nai 2na ka sep nangawn tai zo kei tak ciang ah, zite in zong na pasalte a cidam nading na deihsak le a kholsuah nading ah taisak ding. Papite in zong i zite i omna munmun ah a sau tai zo lote tom tai ding, tua pen hih teng panin ah minam vai ahi lo, mi kimi a kisap a lo thei lo maw. Hi ding i minam sungah nang tua bangin ah cholesterol hangin ah ki-at a maw, ki-at a, ahih kei leh na sih sangin, ahih kei leh lephiat in na om sangin ah tai tantan lehang tua pen cidamna hi. Tua bek tham lo na mehteh nek ah zong hah nek lehang, kei bang ka nek zawh loh hang tai lamah na hanciam in ah, tua pen mi kima dingin ah tuni in ah Khuado letsong ci ni maw. Hin na up na muan zahzah in ah na cidamna in ah hong sukha dei tak ciang ah, a kuamah peuh tai ciat ni, i kholsuaksak ni ci-in ah khatvei ka hun ngah sunsun in ah hong pulak kik ing. Tua ciangin ah Pasian nasemte hong vau leh thu hong pia hi lo kai maw. Ahi zongin ah kong thum nop khat ah, hih ZIUSA genvai mah mi a sih sial in ah tua bang ka et ciangin ah tui tawh hong nusia papi lai tampi tak om ahih tak ciangin ah, Pasian nasemte in i kim i pam ah rehabilitation center cih khawng, zuphiatna zato khawng om ahih tak ciangin ah, a tui tawh a sih ngiat sangin ah ahi thei leh a zi a ta in ah a don zawh kei leh zong, hih lamah te dan in ah counselor khawng cialsak in ah, tua bangin i puaksak ding in ah tuni in ah USA gam hi ta leh leitung bup a om, ama tha tawh a kidek zo nawn lote zong hih bangin ah Pasian nasemte man ma panpih in ah, zi le ta khualna le i minam itna tawh a tui lawmlawm tawh i sih paisuakte i khawl theih nading in ah hih Khuado kum thak ah tua zong hong vaikhaksak nuam ing. Tua ciangin ah Zomite i Kanaan gam i om omna pen tu laitak Zogam ah i suah i om nawn loh hangin ah i tuntun i om omna gam state ah Kanaan gam suaksak ni. Thukim teng khut beng. Bang hanga Kanaan gam suaksak ding hiam cih leh Zogam a ciah sawm nawn lo na hi ve maw. Tua ciangin ah i omna munmun Kanaan Zogam a suah theih nadingin ah i Zolai i Zopaute ko nupa a kipan kisinsak ni in ah, nute pen Mangpau siam nuam lo in ah i tate Mangpau bekbek tawh kei a kipan i kisin tak ciang i tate in ah i pau hong pau theih nawn lo ciang i ngeina zong hong pau hong hanciam nuam nawn lo, i an le tuite hong duh nawn lo ciang ah, bangbang hi leh Chicago pen Kanaan Zogam i suahsak nadingin ah i inntek ah innkuan thunget hi ta leh, tua ciangin ah i lai i paute i sinsak tek dingin ah tua hong cial nuam ing hih mun panin maw. Tua in ah i Kanaan Zogam pen hih tak hi ta hi. Tua ciangin ah i ngeinate hih bang i Khuadote i tate tungah i theih nadingin ah innkuan sung pan pan ding ah, tua ciangin ah pawlpi ah lesson kan ding hi hang maw. Tua ciangin ah Kanaan Zogam i cih pen ei innkuan sung tek ah Kanaan Zogam suaksak ni. Tua hi kei leh i teek i vuai tak ciang i tate in ah nursing home ah hong puak ding hi. Tua i dal nadingin ah tua kipan pawlpi ah hanciam ni. CZY te in hong hanciam la, summer holiday khawng ciangin ah pawlpi kim ah donation khawng hong dong un la, i Zolai i Zopau ngeinate, lamte a hun ciang bek a sinsak la, kum simin tua khawng hong vaihawm lecin i Kanaan Zogam ding hih tak hi ta hi. Topa in a telsiam ding thupha hong pia ta hen. Tua leh ka thugen ding hiah ka VIP pa hong tung ta hi tak ciangin ah bangbang hi leh hong na theisiam un la, hun zong a am mahmah, no zong am, ken zong am ka hih ciangin ah hih tengah ka sep nop mahmah khat om in ah, Pu Pau Cin Lian a mai-ah hong paisak o, Cingbawipa, khutbetna tawh na muak o guai, a thu hong nong gen ning. Aw, bang hangin ah amah tuni-in sam kei hiam cih leh aman zong thei lo ding maw, hih ta hong dinna hi in ah. Hih Bang ding a pia ka hiam cih leh, tulai kha thusuakte pau dah leh ka lungsim khat ah hong suak in ah, founding member maw, 2005 cin lai in ah USA gam ah ei mi za na cing ding uh hia? 120 kim hi. 120 bek a phak laitak in ah Chicago a zi ta nusia in ah ZIUSA cih hong pian theih nadingin ah tulaitak member 16,000 val a pian theih nadingin ah Chicago pan a zi ta nusia in ah Florida Miami ah ZIUSA a phuante khutbetna tawh pahtawi ni guai. Bek tham lo in ah tua tawh kizui in ah Chicago Zomi Innkuan nang le kei hih bang i khawl theih nadingin ah a na phuante lakah tun amah hih teng a om lai hi. Khutbetna pia ni. ZIUSA te pa bek hi lo na, CZI ten zong tuni na Khuado ni na i mangngilh theih loh ding founding father ci a ken tua hanga puan laisan tuni na aman zong lamen ken teh, puan laisan hau mahmah in teh zong lei le lei zo in teh. Tua aman sangin ah founding member ZIUSA le CZI founding father ci a ka lungtang a hong phutsak, hong phulkhia thu pen dollar million sang manpha zaw ding hi. Itna le zahtakna tawh ka hih ciangin ah hih bang thu hong pia aman zong thei lo ding hi. Tua hi tak ciang nu le pa u le naute in tuni in ah eiteng hong ki-eukhiatna suangpi eiteng bang hang a i hiam cih i Khuado i kum thak in ah i tangthute mangngilh lo in ah a pahtawi huaite pahtawi in ah i founding father te a mun dingah hih bangin ah a koih dingin ah mimal kim pawlpi hi ta leh a patkhiat baih lo hi. No kipat in ah, amau kipat in ah mi tawm mahmah Chicago bangah zong kei tun nangawn in ah 2009 ka tun nangawn in ah Zomi Innkuan kikhawlkhop khit ciang guitar khat zong om nai lo mate, la kisa lo hi. Tu-in ah i biakinn tek a music nuam mahmah om hang amau kipat lai-in haksa mahmah ding hi. Tua ciang ah tuni in ah pawlpi le mimal kim ah nu le pa u le nau le leitung bup ah hih live hong en khempeuh in ah Zomite sungah i founding member te in ah khitui naptui le haksatna tampi tak tawh a na photkhiat uh pawlpi zong kipawlnate zahtak in ah a pahtawi siam dingin ah Chicago Zomi Innkuan pan hong tangko khia ing. Khutbetna tawh pia ni. Lungdam ei leh hampha ngiau ing ei mate. In ah, nidang in ah ka tun cil in ah Arizona om in ah, Arizona ka om laitak in ah kei bekbek Zomi ka hih ciangin ah i lungleng teutau ve maw. I lungleng lua mahmah in ah bang bai zong in ah Zomi khat le nih omna Maryland lamah tai ning e ci a ka na taitai leh hih lai na tung kha ka hi ve. Hih lai ka tun lian in ah U Thang Lam hi a, an langte mate, tua pen Sensai a om in ah ko nih bek lian om. Tuate kum bei ciangin ah ka zi tung in ah ka zi tawh ko thum in ah lungdam bawl nih vei na bawl ka hi ve uh a. Tua khit ciang Guam panin ah sanggamte hong tun ciangin ah inn thum inn li kiphan maw. Tua teng tawh a kisavai toto hi in ah ka cihnopna khat le khat i tam ciangin ah ki-it veve ding mataw. I tawm lai-in zong ki-it, i tam ciangin zong ki-it semsem ding mataw. Zomi i hihna pen mangngilh lo ding cih tua a thakin ah hong pulak nuam phapha ing. Bang hang hiam cih leh a tuak kha ngeiten haksa veve maw. Tua hi ciangin ah khat le khat pen ki-it diamdiam in ah i kalsuan theih ding thupi sa ing. In ah tuni in ah hih bangin ah patuang in ah hi ta leh vekpi in ah nong pahtawi man un ah ka lungdam, hihte khempeuh Topa hoihna hi ci-in ah lungdam hong ko ing. Lungdam. Khut beng ziazia ni guai, lungdam ei le pat cia. ZIUSA founding father i zong CZI founding father ka pahtawi khak manin ah nakpi takin ah ka mihing hihna ka lungdam mahmah hi. In ah ama om hangin kei zong ZIUSA tu laitakin ah vice chairman uh a sem kha hi ing a, CZI zong nidangin ah term nih makai ka sep khaknate zong amaute hang na hi mawk hi. Tua ciang Zomite in ah i ki-eukhiatna suangpite mangngilh kei ni. Tu-in ah Khuado, Khuado thu i pai, Khuado i cih pen minam dangten dena thungente zong nget mah, minam dangten a neih het loh Khuado le Sialsawm i neih manin ah Zomi i hihna kilang hi. Zomi i identity Pasian tua ding ngiat a hong siam hi in ah, minam dangten ah Kautit Sapuai zong, kum thar cihte zong ei a pen kum thak bek hi lo, an lak pawi lah hi. Tua ciang Khuado i cihna zong a khiatna na nei, tua ciang khuailak zong a tangthu a sau a hong gen nawn lo ding, dena ka thulu ding hong paisuk ding ka ciang a, a khuailak bang zong Biden pinya Kawlten maw, aisanna a khuai na la uh cih khawng hi in ah, a ni masa ni in ah a tom ci liklik in ah hong gen hi. A ni masa ni in ah khuai a lak uh tak ciang, hi lo, kau a hawlkhiat uh tak ciang ah siampipa inn panin ah kau hawlkhia in ah, siampipa in ah a sep ding, a phuisam ding teng a sep khit tak ciang ah a siam a nei uh dawi le kau teng na hawlkhia uh a. Tuni in ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, tuni in ah Christian i hih hangin ah i minam sungah den ciah kong pai ding i topic ah peace and reconciliation i neih nadingin, i minam sungah ki-it kilemna om nadingin ah i hawlkhiat ding pen tuni in ah dawi le kaute i nei nawn kei a, ahi zongin ah i lungsim sungah hazatna, kimuhdahna le elna dona hong neisak Zomi gige tun sung khat pan a piang, sangmi khangmi kikhel lo a, Cimnuai von tawh hih gige napi in ah Facebook ah kikoko teng, fake account tawh kikoko teng, a Zoland ahi zong, ZRA ahi zong, a party tuamtuamte hang a kibat lohna tawh, ahih kei leh RC, Seven Day, AG, Tuiphum cih teng tawh i kikokona khan in khempeuh Tuni in ah i khauhihna i hawlkhiat ni ding hi ta hen. Tuni in ah RC ten amau RC bylaw bangin a pai ding hi a, AG ten amau pai bang pai dia, Seven Day te amau pai bang pai dia, UPC te a pai pai ding hi. Amau pai banga pai ding khat pen nang tuate vantung gam tung lo ding na cih tak ciangin ah i omna gam pen freedom of speech ahi hangin ah nang i suahtakna tawh na thugen pen mi khat na sak in ah, mi khat liamsak in, mi khat a hehsak leh tua pen nang i mawhna hi. Hih USA gam ah maw, Manglai na siam a, Mangpau na siam zongin ah, mi in ah policy le constitution and bylaw cih na nei in ah, nang i Manglai Mangpau siam tawh na khempeuh hong piang thei lo in ah, freedom of speech ci ta in ah, mi teng na gen khial leh tua pen upadi in phal lo hi. Tu laitak thuduh mahmah kei a, kei nangawn zong hong koko, ka min tawh hong koko zong om a. Ahi hangin ah, pawlpi a koko le mite a koko a Facebook ah a khahkhahte en huah ka na eng het kei hi, ute naute, leitung bup in za un. Ei tawh kisai het lopi, ei tawh kisai Tuiphum ah ka om le Tuiphum thu bekbek ka gen hi a, RC ah ka om le ka hih ding hi in ah, ei tawh kisai lopipi mi kiangah vantung gam tun le tun loh dia ka pan a tuamtuam mi thu a sai lote pen Pasian in ah maw, a mawhna maisak napi in ah a mawh banga thuk kik lel hi. I telsiam hiam? A min hong gen lo ding hi, ka min mu in ah kei zah in thuduhna om le thei nute maw. Kisam het lo napi in ah tua banga gentehna in ah siangtakin ah tuni i thu gen ding zong pai, tua dawi hawlkhiat ka hawlkhiat a, tua teng zong i hawlkhiat ding in ah, gentehna in ah ZRA le PDF Zoland pen khatvei zong thau mek a kido kikeuh lo napi un, a supporter teng pen tot cih taka kitong, a phualate kido lo zong kido sawm lo. Tuate zong dawi le kau hawlkhiat a i hawlkhiat ding, ute naute. Tua kau teng a hawlkhiat uh tak ciang nente a khuai lai in ah, mai kum ciangin ah lo koi gam kho ding, i khua dam ding maw dam lo ding cih pen tua khuai tawh ai a san mah bangin ah tuni in ah i vai khempeuh i hawlkhiat khit tak ciang i vai khempeuh Pasian ap ding hi a. En tua khuaino lai in ah aisan thei nawn lo ciang i aisan nading vantungah Pasian kiangah aisan sak in ah tua tak ki-ap in ah a sia i pha i tuak nawn i cidam kum i lo gam lawhcin kum ahi theih ni dan ta tua pen thupi mahmah ding. Tua khit ciang ah a pi ni in ah sa gawh ding teng tuni ban ah sa kigo in ah tua sa sin sa lung teng at khit uh tak ciang ah a sin a lung le a limci teng pen maw, han ah na paipih un ah a sisa tu kum sungah a sisa teng a phawkna uh ah a na thei nawn kei zongah itna na lak un ah, khanglui lai bang le luguh kisuangte tungah tua sathau na nilh un ah itna na no suaksak uh va, ute naute. Tunin ei bang hanga dawi la bia nawn lo Pasian thu umte in ah Kawlte pau le auchi lot in, nai cih takah i founding father te mangngilh in ah, mi masate simmawh in ah, gam thumna i tun tak cianga i siate hawm thon tu laitak bang ka uat gen na lo. Jesu, i Topa Jesu hong tuaksuk hen la, hih tengah thu hong ngen leh a kaikhia nuam ding, amau hun lai Pharisee te bang ding sen, pawlkhat auchi lot maw, Mangten above oneself ci maw, ai kei leh overconfident ci maw mate. I hihna zah sang tan li sim khat in ah, kei gen hi kei in ah, Bishop Lian Khen Thang in ah, hua laitakah Zolai tan li sim khat in hita Doctor Pi Thiti sin khat uk nuam ta. Zomite tua tung pan in ah ciah kik ni. Maw, mi online a thugen teng tawh i siate limitless pen bel tua hiah Thianthiante, Thunder of Zomite, pilna siamna lamah limitless takin a maw, thuhoih lamah limitless takin kidem ni in ah, a hiang hih bangin ah kikona, kihuiphana le siatna lamah limit nei taka i om kei leh tua in ah Zomite hong khangtosak lo ding hi. Tua in ah phawk ni, tunin auchi lot kei ni. Nang bang ciang hih tung ne Zomite sungah i nu i pa le i beh i phung, i khua i tui nusia lianga i sung i pute i mai-et liang pen Zomite tunin ah i pute in ah a sisate le a zahtakna un ah na mangngilh lon Khuado ni in ah han ah sasin salung teng a na piang mah bangin ah tunin Pasian thu tawh a nungta eite in ah i sung i pute thupi mai ei zongin ah i piankhiatna i nu i pa om kei le ei piang lo ding. Tun Kawlte in ah Kawlkam hong kawm ni in ah pha e thek nga ni ci chin e cia. Pate sangah upa zaw nuam tun pate a hopihte kong ngai khin kei, leitung bup ah za ta un maw. Hi in ah i pate nangawn hih dang pan sum a khak tawh lungdam lo in ah hopih gaga ko pa nei lote hong hehpih lecin ko ka hopih nop hang om nawn lo. No sum khak ta cia pa banga hopih lo in ah sum deih dan khat a na hih uh pen ko a ding lipkhap hoih mah ahi ciangin ah Tuni in ah hih khangluite in ah a sisate nangawn sasin salung na phuak in ah a luguhte uh a sathau a nilh i pu i pate hi. Tua hi ciang ah hih bang khuado hun tak ciang ah hiah i founding father te i phawk mah bang in ah a si a hing i phawk dingte tungah thupha tawh a thuk kei dih ding in ah leitung bup a Zomite in ah hih khuado panin ah i sansiam nading in ah Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Tua khit tak ciang ah a dang tampi khuado thu tawh kisai in ah khuado i gen loh lian ding ci a, tua teng khuado thu tawh a gen in ah thulupi ah tua teng kong pai ma-in ah hih peace and reconciliation kong gen ma-in ah tawmcilik ZIUSA i kivaipuak dan le den ciang i kiteel dan ding tawh i copy theih ding tawmcilik mah hong gen pak sai ning. ZIUSA pen ei dan hi lo in ah, mipi in a teel tek local Zomi Innkuan panin ah tangmi le palaite kiteel in tua teng kum sim in ah delegate kiteel in ah delegate kikah in ah tua delegate teng in ah 21 hong teelkhia in ah tua teng pen board of director ci in ah 21 kipha hi. Tua teng sung panin ah chairman ahi zong vice chairman 1, 2 a kipan kiteel hi. Tua teng pen teel hi. Teel lo in ah chairman in ah pilna siamna tawh a sem thei taktak ding genvai tanu ahi zong, tua ciang executive director ahi zong, tua ciang accountant te pen chairman in hong teel in ah board ten a thukimpih le tua teng ki in ah executive officer li om hi maw. Executive director bang hi leh tun 800 ta kipia cih bangin ah, tua ciang genvai tanu ahi leh 700, a dangte sumkem ahi zong accountant te 500 ta kipia in tua banga office le board ci-a na kilam hi. In ah a za nei, a za lian penpen hih local a Zomi Innkuan hi tangah Pu Hau Lamte, Pu Pau Sante maw, tangmi teng pen a za lian pen Congress hi in ah, hih USA ki-ukna bang hi leh hih board member, board of director teng pen Senate dan hi in ah, hih tangmi Zomi Innkuan a om teng pen, amau teng pen Congress dan hi. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah mipil misiam tua board of director sungah numei zong kihel, khangno pilna sang master ngah zong kihel, tua ciangin ah vice chairman thu bang ci leng Doctor Hau Za Cin nung kum a hi tang pai, tua ciang secretary nu bang ci leng zong Doctor Dim San Nuam, mipil misiam tampi tak numei zong kihel, tua ciangin ah treasurer nu, treasurer a huh bang zong, Niang Niang bang zong nursing tawh master ngah cih khawng. Khangno teng tawh a kihel mah bangin ah, CZI ten zong i teel tak ciangin ah, i kilam tak ciangin ah, kei banga U Ham bekbek i hih leh kizekai lua ta i tak ciangin ah, hih khangno khangthakte ZYA ah laipil laisiam computer siamte zong, tua ciangin ah nupi a cim a teite, soft power a zang thei nupi a cim a teite zong CZI ah tu tamin i kihelsak zo kei, a tam kik ciangin ah i kihelsak nading le leitung bup a pawlpi zong kipawlna khat peuhpeuh ah khangnote hatna la-in, nupite soft power, nupite i siamna zong la-in ah, tua teng tawh khanghamte mah tawh a ki build up thei ding in ah, tuni Chicago Zomi Innkuan panin ah kisai na sa kei uh zong hong thu hong vaikhak nuam ing ei maw. Dik i sa hia? Ei a hampian kum 50 valte in ah nai 2 nai 3 i septe pen i khangthakte in ah minute 5 sung khawng hong zo thei ziau hi, nuam mahmah hi maw. Tua hi tak ciangin ah, tuna dena kong gen mahmah Executive Director Pu Lian Thawng in ah hih gamte nuai-ah Zomi Innkuan in ah grant kumpi huhna maw, tua teng khat a kisiau in ah ZIUSA. Tua mah bangin ah en i theih loh kal in ah Portland Zomi Innkuante le Zomi Innkuan, ZIOK, Zomi Innkuan Oklahoma City ten kumpi tungah kum khat a 40,000, 50,000 grant na siau in ah, Zomi Nam Ni tak ciangah hall hoih pipi hi tengah i media te zong musician te tampipi na cial zo ahih ciangin ah, tunin ei Chicago zong Democratic te party state a om i tak ciangin ah, hi tengah mipil misiam computer le Mangpau Manglai zat siamte i Zomi Innkuan ah len thei lehang, mi state nih bangin zong ngah thei ta i tak ciangin ah, ei zong i ngah theih nading lampi tua hong sialsak nuam ing maw. Hi in ah cial lehang tua dan in ah executive officer khawng khat le nih cial in ah hi lehang, mi sep theih, mi ngah theih pen ei kiangah D te i state hi ciangin ah ngah zaw kan ding, tua a sem thei ding in ah i mi telsiam lehang phatuam mahmah ding hi maw. I sum kidonte hong phatuam mahmah ding hi. Tua zong vaikhak nuam ing. Seikui in hong gen ni lo, tu laitakin ah Zomi Innkuan ZIUSA zong teng khat kisiau in ah 26,000 tawh ki match ding a, ei ngah ding pen 74,000 hi. A sang siam dingin ah CZI te a meng hong pia keng maw. Ahi zong leitung mun tuamtuam a omte zong khangnote laipil laisiamte tawh tua bang kingiat ni. Amau bekbek i makaihsak le lah ei pen hong talkaih ding uh kipha zo lo ding hi in ah. Tua ciangin ah ka thulupi taktak hong pai ning in ah, leitungah kilemna om theih nadingin khat le khat Ei a bek ci-a i din le kilemna om ngei lo ding hi, ute naute. Tunin khangthakte pawlkhat kong muh tak ciang, lai na post dan uh le mi a na comment dante uh ka et tak ciangin ah ding giugeu mawk. Ina one way bek tawh i din lai sia, tua i deih deuh ma alate zong, Putin te zong, anashin te maw, dictatorship te pen mi tawh kilem nuam viuh dah lo. Tun Donald Trump bangin ah Ukraine te a leptuah ding hap a hanciam mahmah hangin ah Putin bang a khauh giugeu dan a maw. Mi tawh i kilem ding, kilemna peace om theih nadingin ah i khiap tuak kul ding hi. Zomi u le nau leitung bup a om ka Zomipihte aw, tu laitak i gam buai mahmah hi. I theih tek mah ding hong gen ning. Bangbang hileh tu laitakin ah a beisa hun kum 4 teng khahsuah khin ta hi a. Dena ka cih mah bangin ah PDF Zoland le ZRA Eastern Command te a tupna uh gensak tuak leng self determination hi. Chin State ah ei le ei ki-uk theih nading hi. Kuamah thauzang mekin kikaplum khat zong om nai lo, na theih uh le kei kiang gen uh, om nai lo hi. A tupna self determination, eite i ki-uk ding deih napi in tuni dong i kimuh loh manin ah, ei a teng man i kisak manin ah, tuni in ah Tonzang gam a bengcing, ahih kei leh ei le ei unau kisi, Zoland le ZRA Eastern Command te hoihtakin kithutuak lian hi leh, tu laitak a Tonzang a ahi zong a tuamtuam i nat gaugaute na sang siam un la maw. A CNF te ahi zong a kuamah peuh i gamah a lut thei lo ding. Ei kiho ziau ding, kiniam, nang tua hong khiam la, nang tua hong khiam la cih a om masiah kilem ngei lo ding. I kilem loh manin i u le naute tampi tak sihna hanmawl liam khin ta. A enhuai loh dan thu khat hong gen lai ning. Tonzang pana kei khuate hi taleh, mi hi taleh, inn kihal, inn kihal, lo kihal tawh, tuate a pianna pen Zoland le ZRA te, a zetzet Zomi, Zosuante, thau hiamtawite a kilem loh mana tua a sia khempeuh a piangin, ei tengin i gam a hun lai-in a kilemin kimu in ah, hih peace le reconciliation na bawl ziau lehang kuamah hong lut thei lo, ei gamah ei le ei tua a kiding ding hi in ah. Tun misi teng ei le ei kikaplum in ah, pammaih mahmah, tua ciang beng kicing maw. Tonzang pan ka innkuanpihte tun in ah a vekpi in gal a tai hang, a tai lote zong hehpih huai peuhmah hi, ute naute. Nidanga lo a kikho mun khempeuh ah beng kicing in ah, beng suai tam luat in ah, nidanga Phakan khawng a suangtua ka pai lai uh a, number 4 tamate, ahih kei hiah Sia Thang in na zahzah kei la maw, Lamka khawng ka pai a, za a zangte pen tun ka Tuitum khua, ka Tonzang ah a kizang na hi mawk e. Tua pen hih peace and reconciliation a hun lap a i bawl loh hangin, u le pa, u le naute. Tua ciang hih a om theih nadingin ah ei supporter te ahi zong a phualate in ah i kiliatsaknate i khiap kul ta ding hi. Huate in zong self determination deih, ei le ei ki-uk nuam. Hih lam in zong tua mah a deih ei leh kiho lel leng bang haksa hi a, i kiho loh manin ah hih zahta Tedim la hong kinop nia, Tonzang la sumang a, hih bangin ah i gam i leitak ah i inntek theih lohna pen ei le ei Kawlte pau le man ah lian lua hi, kiliansak lua hi a. Tua hi tak ciangin ah hih i gamah ki-it kilemna om theih kik nadingin ah, tuni in ah hiamtawi makai khempeuh, Tedim gam, Tonzang gam, Kawlpi suk a omte in ah ei le ei inntek theih nadingin tuni in ah bangbang hi leh kilem ding i ut leh nang a 50% khiam hi la, amau dong hong khiam hi leh, tua leh i mipite in loppih sakpih ding hi. Tuni in ah kei hangsan takin kong ngen ngam in ah, nidang in ah Tonzang khawng ah hiah, Pu Pau Cin Lian in zong a om lai thei in cin, beng a kicin le khuano ah maw, tawm cilik bek kicing hi, tua ciang kithei tham. Tun tua huan ah tua bang a kicing ah i tu i tate tun na mangthang ta ding hi. Tua hi tak ciang ah tu le tu laitakin ah ei gamdang a omte in zong thu i theih sawm le dan a cih mah, a sin ngiatte kiang panin ah thu tawh ding, mi gen na ngaih khat tawh maw, lai tangthu thunung thuma thei lo a, mi khat in hong gen in um pahpah sangin ah, tuni in na zak thute dik hiam dik lo hiam. Nung Sunday ni a ka kihopih Professor Kham Khan Suan bangin ah a thu hong gen kawmkawm ah, hih ka thugen pen hih scholar pa at pan a kong gen hi a cih ciatciat mah bang a. Tun ei Zomite khem nop lua, hua tengah thu na ngaih khat um ziau in ah, hih tengah tua pa thu na um man a, hih tengah na beh na phung teng mudah zo, pawlpi kikhen zo zen hi ve, Kawlgam khawng siat hang maw. Tua ding hi lo, i sisan pen i sisan, i party pen i party maw. Tua hi tak ciang tua bang koih ding, i pawlpi sungah tuate tul lo ding, a pualamah i politic pen politic hi, i minam pen i minam ah tua i ciahpih ding, tua na hong cial nuam ing. Tua hi tak ciang nu le pa, u le naute, ka tawpna dingin ah, hih peace and reconciliation ding mah in zong hong cimtak kei la, tha nong piak nop uh leh Thanksgiving tak ciang ah, tua Thanksgiving ciang ka gen bek hi lo in ah maw, Bowling Green ah Zomi Music Festival kibawl ding in ah, tua tengah Zoland e, ZRA e, CDF Tonzang e, CDM e kici lo ding in ah, music tawh kuamah kideidan lo hi cih lakkhiatna ding ahih tak ciangin ah, tha nong piak nop le dal khat 20, A price pen dollar 5000, 2000, 1000. Tua ciangin ah niteng suh pen 110 vei maw. Hi in ah tua pen tha hong piak nop uh leh tua hong pia un cih tua zong hong thum nuam ka cih ciangin ah tua tengah music ah artist a nupi ngia ah hih Zoland-te ZRA cihte kigen kha kilkel lo ding, si khat sa khat hi hang. A dangte a kigen phial zongin ah hih artist lamah kikhel lo ding hi cih tua pen kei mahmah tu laitakin ah huhna ka nget laitak hi. Zong baih khol kei maw. Zong ka mai zong zum mahmah. A mai nga pipi hong nolh dandan zong om. Ahi hang i minam sungah hih kideidanna kei mahmah in ZIUSA ah ka let Peace and Reconciliation ahih ciang ci-in ah tua kong pulak nop hi. A masa, tua teng ka tawpna lam ka pai ma deuh lian khat in ah, den ah mi lawhcingte, mi minthangte ka pulak nopna khat ah, tawdawksa in ka lampa kinui ziahziah hi ci la a thulu bang ai ta guai. Ka pute in a phuak kuai a leh, hong ding leh U Siang leh om hia? Hong tung hiam? Khutbetna tawh guai. Hong pai lo. Hong pai lo hang khut na beng veve dih uh guai. Leitung bup a minthang in ah tu kum Khuado in zong la a kitamsa pen tua la mah na hi mawk e maw. Tua bang khawng hi ei Chicago sungah a om lungdam huai lua mate. Hi in ah tua ban mailam ah khangthakte in ah pahtawi takte hong pahtawi lai, i pa gualte, i pate, pate mun ah i koih siam ding, i kihat thot khawm in ah bangbang leh ute naute, hih bangin ah ei teng bek hi lo in ah a phual a om hiamtawi makaite, party makaite zong kua peuhmah in ah hih ka thugen na ngai un la, nang le kei i kilem loh manin ah, i kimaituah nai loh manin ah Zogam ah beng hih zahta kicing a, hih zahta Zosuan le Zosuan kikap a, khuate kihalsak a, siatna, hua tengah siatna khat pen hih tengah gal le sap a kiphul kei, online a buai kei hang a. Tunin i biakna siate nangawn in zong beng i zavom i cinte hong kho ngam lo. I siapipite nangawn gentehna RC bang ahi zong nidangah a zahtak mahmah uh. A kizahtak pawlpi sungah i siampi bel a kibang hi maw. Bishop-te zong, Father-te zong, tuate nangawn zahtak ngam lo khop in ah tunin ah unau sanggam kitelkhial in ah pawlpi ah i zahtak ding zong zahtak bangsak lo. I ki-ukna ah, i community ah, i Zomi Innkuan ah, ahih kei ei sangah uzaw a pil a siam zaw hi lo in ah, sum neite in sum suang lua maw, a pilte in lah a pilna a suang lua tawh, nu le pa u le naute, sum lo tawh leitungah na bangmah kisem thei lo napi in, sum in itna lei thei lo, sum in hih i nuntakna lei thei lo. Pilna siamna lo tawh bangmah kisem thei lo napi in ah, tua pilna pen ama sin media khat tua lam bek a a pil hi a, a dang khempeuh ah kizang thei tuan lo hi tak ciangin ah, hih sumhaute le mipilte in ah itna tawh hong bukkhum un la, tua ciangin ah makaite, hiamtawi makaite zong hong kimuh sawm un la, daihna om theih den in ah reconciliation, kitheihsiam kikna maw, tua kisam hi. Pawlpi ah zong i kitot hun om mah inteh, nupa kal ah i kitot hun om mah inteh, tua teng pen reconciliation, kitheihsiamna tawh i pan kik nading leh, i vekpi in ah, i vekpi in ah, i Zogam ah galtaite zong hehpihhuai mahmah maw, a galtaina mun ah mi inn mi lo ah ut lo pipi ah a si tawh, Malaysia tung tawh tampi tak haksatna kei a na tuakpa hi ing maw, ka khuapi tuipi. Baih lo hi, a om laite zong ka khua ka tui ah beng kicing zihziah ta. Zatui tawh a si ding tampi tak om, hua gun gal lam gen vet lo. Tua hi ciangin ah tuni in ah mipi in thu zong a vekpi in ah hehpihna tawh hong ding un la maw. Tua teng. Ok. Pu Thomas Tuang, ZIUSA panin ah, Chicago Khuado a thugenna hi e. Ama thugenna tungtawnin ah i thangahna ahi zongin ah, hoih i saknate ahi zongin, i thangah lohna ahi phia zong maw taw, tua banga i gen nop, i sungkhiat nop om leh comment ah ngat in maw. Hi in ah, hih video en sakte tungah nakpi takin lungdam ei.